Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Эресейни байрагъыны кюнюне аталгъан байрам бютеу республикада ётдю. Анга талай бирлеш къатышхандыла. «Махаратлы» деген форум кёзюулю кере 200-ден артыкъ джаш адамны джыйгъанды. Къарачай шахарны ара майданында «Эресейде этилген затланы ал» деген ярмарка ётдю. Джангы окъуу джыл башланады, анга атала, анала, сабийле хазырмыдыла? Ол соруугъа джууап Джанкёзланы Медина излегенди. Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Эресейни окъуу байылмусун тинтген федерал къуллукъну тамадасы Музаев Анзор бла тюбегенди. Ол бизни республикада ишни юсю бла талай джерде болгъанды. Тюбешиуде окъуу джаны бла ишни игирек этерге, устазланы ишлерин тынчыракъ болургъа кереклисин эмда школлада модернизация болургъа кереклисини юсюнден сёлешдиле. Эресейни президенти Владимир Путин 2023 джылны педагог-наставникни джылына аталгъанды. Ол себепден бизни республикада да устазланы ишлерине, окъуу программалагъа уллу эс бёлюнеди. Школлагъа деменгили ремонтла этиледиле. Музаев Анзор айтхандан, Къарачай-Черкес Республика окъуу бла илму ишледен ал сафда атлагъанланы бириди. Ишни бет джарыкълы тындырасыз деп, ыразылыгъын да билдирди. Черкес шахарда Хорламны паркында Эресейни байрагъыны кюнюне аталгъан байрам ётдю. Анга къатышханла джамагъат, патриот эмда джаш тёлю организацияладан баргъан эдиле. Байрамда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Бюгюн кюнде Эресейни байрагъы юч тюрлю бояулуду: акъ, кёк, къызыл. Ол байракъ бегигенли кёп заман кетгенди, тарихи теренди. 1705 джыл Пётр Первыйни буйругъу бла богъан кемеле да ол байракъны тюбюнде джюзерге керек богъандыла. Советлени заманында да акъ, кёк, къызыл бояулу байракъ къайтып, къралыбызны белгиси богъанды. 1991 джыл август айны 22-синде Къарачай-Черкес Республиканы ара шахарында ол затха аталып уллу джыйылыу ётген эди. Да бюгюн уллу къууанчды къралыбызда. Къралны байрагъыны кюнюдю. Къралны байрагъыны тюбюнде саулай миллетибиз керпеслениб джашайды. Уллу кърал болса, уллу байрагъы болады. Уллу байрагъы болгъан къралны кёб миллети болады. Бу къралны ичинде 100-ден артыкъ миллет джашайды. Байрагъыбыз юч тюрлю, юч бетлиди да, агъы, къызылы, кёгю. Ол бары да миллетибизни кёбчюлюгюн да билдиреди, къралыбызны байлыгъын да, онглулугъун да билдиреди. Аллай байракъны тюбюнде джашагъан миллетге мени тилерим, Аллахдан игилик, ашхылыкъ Аллах берсин. Кёб джылланы ёлюмсюз, аурусуз, чырмаусуз, къыйналмагъанлай джашарча насыб берсин. Къралланы ичинде кърал болсун къралыбыз, кърал да болуб да турады, иншаллах. Бу байракъны тюбюне джыйылгъан миллет бары да къралым бар деб джыйылады да, Аллах бизни къралыбыздан узакъ джылланы айырмай, бу къралны ичинде миллетибиз да миллет болуб джашарча Аллах насыб берсин. Хар миллетни да барды байрагъы, бизни кесибизни да барды байрагъыбыз, республиканы да барды байрагъы, къарачай миллетни да барды байрагъы. Бизни байрагъыбыз джашил, кёк, яни ортасында Минги тауубуз, Минги тауну башында тамгъабыз, алан тамгъа. Аллаху Таала бизни да ол байракъ тюбюнде узакъ джылланы джашатсын. Байрагъыбызны магъанасы да уллуду. Минги тау бизни тамгъабызды, бизни джерибизди, бизни онгубузду. Биз да аны тюбюнде джашаб турабыз. Ол джашилни магъанасы байлыкъ, эсенликди. Ал текметни магъанасы алан миллет болгъаныбызны белгили этеди да. Аллаху Таала узакъ джылланы миллет болуб джашайыкъ бу къралны ичинде. Къралыбыз онглу къралды. Онглу къралны ичинде биз да онглу болуб джашарча Аллах насыб берсин. Биз кесибизни тарихибизни билирге керекбиз. Нек десегиз, ол бизни тарихибиз тюлдю, ол бизни аталарыбыз, къарт аталарыбызны тарихиди. Джыйылгъанла да ол затны чертдиле. Эресейни байрагъы эм магъаналы белгибизди, дедиле. Мени атам да, дедушкаларым да барысы да Россияда туугъанбыз. Андан-мындан келип къошулгъан адам тюлбюз. Россия бизни эртдеден джуртубузду. Ичинде отдельно тургъанлыкъгъа, биз россиялылабыз. Байрагъы болмагъан ол кърал тюлдю. Немени, Россияны байрагъы, ол бизни байракъды. Биз Россия бла анда туугъанбыз, анда джашайбыз. Игилигибизни, аманлыгъыбызны да барысын да анда табабыз. Энди Аллах болушуп, ма бу къыйын периодну былай иги бошаргъа Аллах болушсун бизге. Байракъны кюню бла алгъышлайма. Къралны байрагъы, къайдам, Аллах къралгъа онглу этсин, къралны иги этсин. Байракъ Къарачайны Россиядан айырмайды. Къарачай да немени Россиядан айырмайды. Байракъны кюню джарыкъдай болду, ариу кюн да болду. Бу къыйын заманда, кърал къатышхан заманда да байракъ кюн деп чыгъардыкъ. Аллаху Тагъала байракъ кюню да джылла бла, кюнле бла джарытсын байрагъыбызны. Уллу Къарачайгъа джарасын. Сабий творчествону юйюню сохталары, «Авангард» атлы джаш тёлюню патриот джаны бла ёсдюрген аралыкъдан Черкес шахарны орта школларыны сохталары быллай кърал джумушлагъа джораланнган ишлеге тири къошуладыла. Ма бюгюн биз да, барыбыз да, миллетибиз Россияны ол юч тюрлю флагыны тюбюнде джашаргъа кюрешебиз. Аллаху Тагъала, Аллах аны тюбюнде тынчлыкълы джашаргъа буюрсун барыбызгъа да, уллугъа да, гитчеге да. Ма бюгюнлюкде, сёз ючюн, кесибиз былайда биз аман джашамайбыз, Аллахха шукур. Ну, тышына кетип, ол къазауатлагъа къошулуп айланнган миллетибизге, джашларыбызгъа, я Аллаху Тагъала, Аллах. Уллу да бар, сабий да бар, джаш да бар. Аллаху Тагъала, Аллах, бир уллу саулукъ берип, чыгъып кетген джерлерине, аталарыны, аналарыны къолларына сау-эсен келирге Аллах буюрсун. Амин. Ма мындан ары да Аллах тынчлыкълы джашау буюрсун барыбызгъа да. Муну бла Эресейни кюнюне аталгъан байрамла бошалып къалмадыла. Республиканы джер-джеринде быллай джыйылыула ётдюле, ингирде уа Черкес шахарда уллу байрам болду. Биз къралыбызны тарихин, гербин, гимнин эмда байрагъын сакъларгъа, джакъларгъа борчлубуз. Джанкёзлени Медина, Босталаны Али, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Республиканы эм ариу джерлерини бири Махарны хауасы бла солургъа эмда билим алыргъа излегенле «Джаш тёлюге джораланнган Махар 2023» деген форумгъа джыйылгъан эдиле. Бютеуда форумда 200-ден артыкъ джаш адам бар эди. Джанкёзланы Медина ала бла бирге болгъанды. «Махар 2023» деген форумда джаш адамла социал джаны бла проектле этиуде, туризм эмда талай затда кеслерини билимлерин ёсдюрюп, сынам да аллыкъдыла. Форумну ачылыуу бла джаш адамланы республиканы башчысы Темрезланы Рашид алгъышлады, уллу джетишимле теджеди. Биринчи окъуу программаны Къарачай-Черкес кърал университетини ректору Ёзденланы Таусолтандан башладыла. Ол Махар форумну къуралгъаныны, ишни башланнганыны эмда мындан ары да не этер муратлары болгъаныны юсюнден хапар айтды. 15-чи кере болады былайда форум. Джыл сайын муну дараджасы мийикден мийик болуп барады форум. Бусагъатда бютеу Эресей дараджада бардырылады бу форум. Бизни республиканы башчысы Рашид Борисбиевични болушлугъу бла бу аллай дараджагъа чыкъгъанды. А мен былайда бюгюн джер-джерден келген, 31 региондан бизни къралыбыздан келгенле барла да, келечиле. Ала бла сёлешгеним бла кёрдюм. Барысы да келгенле, иннетлери да, этерге излеген затлары да, кеслерин да, биринчи кеслеринден башлап, кеслерин тюрлендирип, иги джанына, кеслерин, тёгереклерин, дегилерин да тюрлендирип, иги джанына бурулсала деп, ол иннет бла башлагъан эдик да, бусагъатда алайгъа баргъаннга ушатама. Аллах тюз этсин хар этген затыбызны, иннетибизни, сёзюбюзню, ишибизни да, тюз джолда баргъаннга санайма бизни да, былайда форумгъа келгенлени да. Былайда ол бир озгъан джылладан башхасы бу форумну да, былтыр эки джылны бу форум, бу грантовый форум деп алай болады. Былайда къуру келип, бир-бирлери бла кенгеш этип, таугъа, суугъа, джуртха къарап кетгенден сора да былайда кеслерини проектлерин джакълайла былайда. Иги маджал проектле болса, 500 мингнге дери джаш адамла келип, бизни заманыбызда аллай амал джокъ эди. Бусагъатда джаш адамланы бир да кёп возможностьлары, амаллары барды. Бир зат этеме дегеннге болушлукъ кърал джанындан да барды, болушлукъ университет да болушады, аллай форумлада аллай билим да алалла, болушлукъ да болады, ачха джаны бла болушлукъ этерге. Ол себепден быллай форумла кёпден кёп болуп баралла, былайгъа келгенлерин да магъаналы ангылап нек келгенлерин келгенле кёп болуп баралла. Андан сора дагъыда биз бир нюзюрюбюз бар эди, бу форумлагъа башлагъан заманда бизни ариу джерлерибизни, Карачаево-Черкесия, бизни республикабызны, къайдам, болады да, тыш джерлеге барсанг, алгъаракъ, ол Кавказда къалайды, къоркъуусузлукъ джаны бла неди деп, келтирип былайда кёргюзюп, бизни джерлерибизни, сууларыбызны Аны тышында, эм биринчи да, бизни миллетибизни, ма былайда, къарачай миллетни бешигиди былайы, Къобан ёзенни башында, былайда кёрюп, миллетибизни да ариу адетлерин да, адебин да кёрюп, тауларыбызны ариулугъун да кёрюп, хар зат ариу болгъан, мамыр болгъан, аны да кёрюп кетип, барып кеслеринде аллай бир аламат джерге баргъанбыз, аллай бир аламат миллет джашайды, аллай бир эски тамырлары, тарихлери барды деп, аланы айтып барсала деп, ол нюзюрюбюз да барды да, анга да джетгеннге санайбыз кесибизни. Форумну магъанасы уллуду. Джаш адамла кеслерини ишлерин кёргюзтген бла къалмайын, Эресейни талай регионуну адамы бир-бири бла танышыргъа, сынамларын юлеширге себеп болады. Форумну ичинде грантовый площадка этдиреди. Грантовый площадкада джаш тёлюню кесини заявкасын хазырлап, идеясын хазырлап, значит, грантовый конкурсда принимать этерге участие мадарлары барды. Грантовый конкурсда 500 000 сомгъа деричи болушлукъ бериледи кесини инициативасын, идеясын реализовать этерге. Аны тышындан айтырым, форумну ётюлген кюнлерини ичинде культурный программа да бар, туристический программа да бар. Республикабызны, джерибизни кёргюзтюр джерибиз, айтыр джерибиз, махтаныр джерибиз кёпдю. Республикабызда 10 джылдан артыкъ керти кючлю развитие барады. Туристическое направление кючлю развиваться этеди. Аны ызындан башха направлениеле да артха къалмай аллына барадыла. И форум махардан тышындан да этгенин магъанасы къралны разный субъектлеринден келген джаш тёлюге кёргюзтюрге, джерибизни юсюнден айтыргъа, аны ызындан да Федеральное агентство по делам молодёжи болушлугъу бла аланы идеяларыны, инициативаларыны поддержать этерге мадар табылып, болушуп, аланы реализацияларына къараргъа. Махарда форумгъа келгенле бизни республиканы ариу кирсиз хауасы, ариу табийгъаты бла танышхандан сора да кёзлерин ачарча джумушла да болдула. Сёз ючюн, «Музыка улиц» деген проектден джаш адамла кеслерини фахмулары бла къууандырдыла. Джанкёзлени Медина, Лепшокъланы Алихан, Герикуланы Аслан, «Джангылыкъла», Къарачай-Ёзен, Махар. Къарачай шахарда Эресейни джигити Боташланы Къаламатны атын джюрютген ара майданында «Эресейде этилген затланы ал» деген ярмарка ётдю. Анда ашарыкъдан сора да кёп тюрлю зат кёрюрге боллукъ эди. Ярмаркадан Джанкёзланы Медина хапар айтады. Къарачай шахарны ара майданы адамдан толуду. 40 предприятие эмда фермерле кеслери этген-чыгъаргъан затланы тюкенден учуз салгъандыла. Былайда эт, кёгет, бал, джау, бышлакъ, тюрлю-тюрлю чайла, кампетле эмда кёп ишге джарарыкъ затланы алыргъа боллукъду. Артыкъсыз да бек шахарчыла чабакъла бла тенгизден тутулгъан затланы джаратып алый эдиле. Ветслужбаны къуллукъчулары адамланы саулукъларына заран болмазча деп, хар затны тинтгендиле. Ярмарка республиканы башчысыны указы бла этиледи. Хар кёзюуде, джай болсун, джаз болсун, къач болсун, бир кере ётдюрюрге деп мэр алай оноу этгенди. Энди ма бу ючюнчю кере бола турады. Ючюнчю кереге кёре адам да джыйылгъанды. 35 немеден, предприятиядан кёп джыйылгъанды бери. Барысы да хар кеси къол бла этилген, кеси ёсдюрген затланы келтирип джыйгъанла. Школгъа барыр ючюн да сабийле, аллай зат да, ол зат да барды. Эм кийим да барды, тетрадь, ручка да барды, аллай зат да барды былайда. Эм ма миллетге бу керекди, ма бюгюн ма бу затла керек элле бизге деген затлагъа тынгылап, ол затланы чыгъарыргъа кюрешгенбиз. Ярмаркагъа келгенлени иги продукциядан сора да аламат джарыкълыкъ ишлери бла къууандырдыла. Къарачай шахарны белгили артистлери сау кюнню узагъына сахнада джырлап, тепсеп турдула. Джанкёзланы Медина, Джанкёзланы Мурат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Кесини ана тилин билирге, аны окъургъа, сюерге хар бирибизни да борчубузду. Ёсюп келген сабийле ана тилде сёлеширча, аны иги билир ючюн кёп тюрлю мероприятияла болгъанлай турадыла. Кёп болмай аллай конкурс болду. Халкечланы Зумрат аны юсюнден хапар айтады. Дуния башында ненча тюрлю миллетни келечиси джашай эсе да, аланы барысына да тиллери багъалыды. Не ючюн десенг, тил бла айтылады миллетни аты. Халкъыбызны аты сакъланыр ючюн тилибизни билирге, аны джакъларгъа керекбиз. Къарачай тил бла байламлы республикабызны эллери бла шахарларындан сабийлени арасында телефон бла конкурс бардырылгъанды. Ол адамла не устазла, не политика, джамагъат къуллукъчула тюлдюле. Тюз миллетлерине, аны ичинде ана тилге джан аурутхан адамладыла. Мында хорламлы болгъан сабийле бла Къарачай-Черкес кърал телевиденияны пресс-центринде тюбешиу болду. Биринчи бизге кёз ачарыкъны айтханларында бек къууандым, джаратдым бек былайда ишлегенни. Келип болурма уллу болсам да. Мен намысны, адетни юсюнден зат айтырыкъма, анга юйретирикме, Аллах айтса. Бу джумушну къурагъанла эмда атала, анала сабийле бла келиб, бизни студияны ишине къарадыла. Къарачай-Черкес кърал телевиденияны тамадасыны заместители Марина Кушпова алагъа къайсы бериу къайда джазылгъанын кёргюздю. Ала тилни билирге, аны сюерге кереклисин ангылайдыла. Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу журналисти, тилни айныууна уллу юлюшюн къошхан Къоркъмазланы Салима сабийле бла бирге кёб сорууну сюздюле. Сёзсюз да, быллай конкурсла сабийлени окъургъа учундурадыла, ана тилни сюйдюредиле. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хар джыл сайын да бизни республикада элчи джаш тёлюню фестивали ётеди. Быйыл аллай фестиваль Къобан районуну Ильичёвка элинде болду. Кёб адам келген эдиле байрамгъа, аланы ичинде Чотчаван Ахмат да болгъанды. Бизни республикада элчи джаш адамланы фестивали мийик даражада ётдю. Бери джамагъат-политика къуллукъчула, Къобан району администрациясындан эмда башхала келген эдиле. Эм кереклиси уа, бюгюн элчи джаш адамла эдиле да, ала да бек кёб келген эди. Алагъа да кёб тюрлю зат къуралгъанды. Спорт оюнла: аркъан тартхан, таш атхан, ушкокну чачыб ызына джыйгъан, интеллектуал джаны бла да кёб тюрлю эришиу болду. Элде джашагъанланы патриот сезимлерин кёлтюрюрге джоралланнган затла да, ишле да мийик даражада ётдюле. Бюгюн этилген мероприятие бизде, фестивалыбызда хар не районундан да бизни республикабызны представительлери барды. Джаш тёлюле хар райондан да келгендиле. Аны тышындан, айтырым, тутуш спортивное мероприятиеча барады. Аны тышындан патриотические мероприятия, площадки, аны тышындан альтернативные площадки. Ингирде къууанч да боллукъду, оюн да этерикбиз. Вот, бюгюнлюк кюн келлик адамла 500-ден артыкъ боллукъдула. Биягъында айтханыбызча, хар районундан бизни республикабыздан, Карачаево-Черкесиядан. О бир джыл этген мероприятиелерибизни кёбюсюню 22-чи джылда, значит, городской поселениелада этиб чыкъгъан эдик кёбюсюн. Черкесск шахарда, Карачаевск шахарда. Быйыл бизге Рашид Борисович, республикабызны башчысы, поручение бергенди кёбюрек мероприятиени сельский территориялада сельский молодёжь бла, сельский джаш тёлю бла этигиз, проводить этигиз деб айтханды. Къобан районда бу фестивальгъа уллу магъана бередиле. Ильичёвка элде ётгени да ол затха уллу шагъатлыкъ этеди. Джаш адамла учунуб, къууаныб къошуладыла фестивальгъа, дейди районну администрациясыны тамадасыны заместители Хасанланы Ханафи. Бу джумушну башлагъаныкъда, аллындан да биринчи этгенибиз эллени, районланы чакъыргъан эдик. Тамадаларыны атларына барына да немеле ашырыб, чакъырыу къагъытла ашырыб, былайгъа асламысы келгендиле. Келмегенле да болдула, хата джокъ. Биринчи кере бола турады да быллай, къалай айтайым, неме, элледе джаш тёлюге джараулу джумуш бу биринчи кереди да. Сора хазырлагъан заманыбызда сагъыш этебиз да, той да боллукъ, оюн да боллукъду, къайдам, джашла къол тутуш да этерикле. Сагъыш этебиз да, алагъа бир немеле, саугъала этерге керекди деб алай сагъыш этебиз. Саугъала да элде болгъан себебли, элде джараулу затла этгенбиз саугъаланы да, кимине чалкъы, немебизни ахырында да, бу мероприятиебизни ахырында да энтда неме боллукъду. Башха болгъан, былайгъа келгенлеге да саугъала чачыллыкъла, билетчикле бла неме этиб, анда да, къайдам, балтабыз бар, кюрегибиз бар, спортда, соревнованиелада, башха тюрлю энтда элге джараулу затларыбыз барды, къайдам, ачхычла барды, ремонтха, затха джараулу. Алай бла болгъан келишдиргенибиз, элдеги адамла келиб, элдеги адамла хорлаб, ала да ол хорлагъан затлары юйлеринде джарарча деб алай сагъыш этгенбиз. Энди мындан ары да бу джумушну бардырыргъа кёзюбюз къарайды. Артыкъсыз да бек Къарачай-Черкес Республиканы министерствосу джаш тёлю бла ишлеген. Ала бизге бу джумушну неме айтханларында, биз бек къууанып, баджарайыкъ деп, аллыбызгъа тургъан эдик. Биринчи кере бола турады да, бизни районубуздан сора да башхала да келише элле анга, бизге аллай бир сый бергенлерине Аллахха да, Аллах разы болсун. Биз да кесибизни джаныбыздан не иги затны кёргюзаллыкъ эсек, несин таб эталлыкъ эсек, алай этерге кюрешгенбиз. Эм гитчечикледен башлап, тамадаракъ джаш къауумгъа дери. Эм гитчечиклеге ма алайда аттракцион, батут зат да салгъанбыз, тамадаракълагъа къол таш атхан да бар. И аны тышында да ма бу джер бла кюрешген, мал тутхан, аллай кеслери кюрешген адамланы хозяйстволарын да чакъыргъанбыз, кърал бла байламлыла да чакъыргъанбыз. Ала да кеслерине керек адамлагъа бир хапар айтырыкъдыла. Сизге ма бу иш, бу иш деп бир джукъ алагъа да теджерикдиле. Андан да бек уллу хайыр кёреме мен. Сора былайда неме да барды. Аллай бир джаш тёлюге джараулу бир площадка этгенбиз да, окъ, топ, сауут-саба джыйгъан, чачхан, аллай да бек немеди, бусагъатда сабийле сюйюп, кеслери да этип кюрешелле, кеслери къарагъан да этелле, аллай да чакъыргъанбыз. Не джаны бла да тюрлю-тюрлю этерге кюрешгенбиз. Хар келген да бир кесине бир юлюш кёрюрча, табарча, хайыры болурча. Элде джашагъан джаш тёлюге иш сайлагъан къыйынды. Ол себепден фестивальда «Ярмарка вакансий» да ишлейди. Аны къуллукъчулары тюрлю-тюрлю ишле теджедиле, аланы юсюнден да хапар айтдыла, кёргюздюле. Джыйылгъанла бары да бир оюмгъа келдиле. Фестиваль элчи джаш тёлюге граждан, патриот сезимлени туудургъан бла къалмай, адет, адеп, намыс, адабият, маданият дегенча сезимлени ёсдюрюрге джарайды. Фестивальни ызы къалын болсун. Чотчаланы Ахмат, Халкечланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къобан району. Сабийлени каникуллары бошалады, бирсикюн ала школгъа атланныкъдыла. Кими биринчи кере, кими ахыр джылын, алай болса да бары да школгъа хазырланыргъа керекдиле. Шахарда къайры къарасанг да, анала, атала сабийлери бла тюкенледе, базарлада кийим эмда школгъа керекли затла ала тургъанларын кёресе. Республиканы сохталары джангы окъуу джылгъа хазырмыдыла? Ол соруугъа джууап излеп, Джанкёзланы Медина ара базаргъа баргъанды. Бирсикюн 1 сентябрды. Сиз анга хазырмысыз? Хо, энди болдукъ ма, Аллахха шукур, хо, болдукъ. Не, къалай болду? Кёп ачха кетдими быйыл? Кетеди, хо, джылладан кёбюрекчик болады, хо. Алай. Сен кесинг сюйген затла алдынгмы? Хо, бек тап алгъанма. Школьный форма, туфлиле, канцелярияны энди аллыкъбыз. Ма джылладача тюлдю, быйыл багъа болгъанды. Хар зат да, кийими да, неме, тетради, ручкасы да, хо, ма аллай затла уакъ-тюекге да кетеди кёп. Кийимге да, хо, джоюласа быйыл, джыллада мындан учуз эди. Сиз школгъа хазырмысыз? Биз школгъа бюгюн хазыр болдукъ. Энди бир-эки затчыкъ алырбыз къалгъанды. Юч сабийни да бюгюн мен, Аллахха шукурла, кийиндирдим. Багъаракъды, ну, не этерикбиз, школгъа барыргъа керекбиз да. Юйде дейсе, не алдыгъыз бюгюн? Да бюгюн костюмла алдыкъ, къайдам, спортивный форма алдыкъ. Сабийле дагъыда кёп тюрлю зат алдырдыла. Рюкзак алдыла, спортивный форма алдыла, костюм алдыла. Алгъанларын джаратдынгмы барысын да? Хо. Кесим сайлап алдым. Джаратдым. Кесим сайлап алдым. Игиди, игиди, къайсы классха бараса? Сегизинчи. Айшат, къалай кёресе, сен алгъан затларынгы джаратдынгмы бюгюн? Хо. Хазырмыса школгъа? Хо. Не алдыла? Рюкзак, фартук, школьная форма. Энди чурукълагъа бара турабыз. Энди алмагъанса не чурукъланы? Сеннге уа не алдыла? Рюкзак, форма и фартук. И фартук. Сен къайсы классха бараса? Нулевойгъа барады, а первыйге барлыкъды. А сен? Мен третийни бошагъанма, энди четвёртыйге барлыкъма. Джашла, 1 сентябргъа хазырмысыз? Бирсикюн 1 сентябрь. Хо, хазырбыз. Не затла алдыгъыз, бир айтыгъыз. 14-чю айфондан сора не алдыгъыз? Къайдам, костюмчукла, чурукъла, къайдам, кёлекчикле. Кёнчек, кёлек, зат. Диплом. Сиз барыгъыз да бир классдамы окъуйсуз или джокъму? Огъай, бирлери девятый классха, бирлери. Бирлери восьмой класс. Бирлери колледжге. Да? Не алдынг сен, а? Да мен особо джокъ да. Барсетка. Барсетка, футболка, штанишки. Ну, хазырмысыз? Хазырма. Хазырмыса школгъа? Хо, хазырма. Къайсы классда окъуйса? Девятыйни бошап турама. Девятыйни. Не алдынг, бир айт энди, ма тогъузунчу классда уллу джаш, не зат аласыз, бусагъатда не затды, школ форма кийдиремиле? Хо, школ форма кийдирелле. Кесиме лорик алгъанма, кёнчек алгъанма и кёлек алгъанма школгъа. Кесинг джаратхан затланы, не? Хо. Энди бюгюн ананг бла, атанг бла келмейсе, кесигиз келесиз, джашла, не энди? Хо. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн Къарачай-Черкес Республиканы джеринде кюндюз 29 градус иссилик, кечеси уа 12 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде элледе да кюн иссиди. Исси хауа алкъа турлукъду. Кюндюз 25 градус, кечеси да 12 градусха дери тюшерикди. Тау районлада кюндюз 24 градус, кечеси уа суугъуракъды, 10 градусха дери тюшюп, салкъын боллукъду. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.